الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб рузман къо баракат бугеблъун батаги. Гьединго нилъ жаниб бугеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги жо жиндие гӀолон бижарав саййид нилъер. Гьесул гьев жинда жаниб гьавураб моцӀ Аллагьас баракат бугеблъун бачӀараб батаги нилъеде, нилъеда жаниб баракат тун нахъе унеблъунги батаги, Аллагьас нилъер хваразулги, чӀагоязулги, киназулго мунагьалги чуреги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жаниб гьавураб моцӀ бугелъул, гьесда хурхарал, гьесде салават битӀиялъул хӀакъалъулъ цо дагьаб рехсей гьабила. Нилъги цӀакъ гӀемераб жо бицана нилъее, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялда хурхараб, гьесул сират лъазабиялъул, гьесул хьвада-чӀвади лъазабиялъул хӀакъалъулъ цӀакъ гӀемераб жо бицана нилъги нилъее. Бицун течӀого, нилъеца нилъедаго жаниб лъезе къваран буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялъулги, хьвада-чӀвадиялъулги, гьесул тӀабигӀаталъулги нилъее бициялъул магӀна ккола, нилъеца гьесдасан мисал босизе букӀизин. Нилъеца гьабулебщинаб жо, нилъеца гьабулеб хьвада-чӀвади, кинабниги жо, гьесда нахърилълъун, цо проценталъ гӀаги гьеб жо нилъедаго жаниб лъезе букӀиналъ гьабулеб бицунеб жо букӀуна нилъее гьебха. ХӀатта нилъеда лъала, тӀахьазда хъван буго, чанго нухалъ биценги гьабулеб, биценги гьабураб. Нилъеца нилъерго лъималазда малъизе ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру, как-кӀал малъилалде цебе. Жинди лъикӀаб квешаб жо батӀа бахъиялъул гӀужалде вахараб заманаялдаса байбихьун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумруялъул нилъеца гьесда малъизе нилъеда тӀадаб буго. ТӀадаб буго, диналъул вацал. ЦӀакъ нилъеца тӀаса-маса толеб буго амма гьеб. Нилъеда лъала, гьанже садиказда батананиги, мадрасабазда батананиги, школазда батананиги, нилъедасан ургъелги босун, гьел гӀадамаца хӀалтӀи гьабулеб буго. Бугеб гьеб хӀалтӀиялъеги нилъеца кигӀанасеб къадаралъ кумек гьабулеб нилъеда лъалаха. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьесул гӀумруялъулги лъазабизе букӀине, гьесул хьвада-чӀвадиги лъазабизе букӀине, гьесул тӀабигӀаталги нилъерго чорхолъ, цо проценталъ гӀаги нилъеда чорхолъ жаниб лъугьинаризе рукӀине. Аварагас ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда амру гьабулеб буго нужеца аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀейила абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Диде салават битӀи, гьеб жо бугила нужее, нужеца гьарулел хатӀабазул, гьанже мунагьазе, гьезие кафаратлъун бугила гьеб. Гьединго нужер гӀамалал цӀубазабизе букӀине гьелъие закатги бугила гьеб». Щив чи вугонаниги, гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щив чи вугонаниги жиндие цо салават битӀун, гьесде данде 10 салават битӀулила. 10 салават битӀун щив чи вугонаниги, гьесде данде 100 битӀулила. 100 салават битӀун щив чи вугонаниги, гьесде данде 1000 салават битӀулила. Гьеб 1000 салават битӀараб мехалалъ гьесул надалда, кӀиябго бералда гьоркьоб хъвалила, гьев чи нифакъалдаса, мунафикълъиялдасан вацӀцӀадав вугилан абун хъвалила, гьединго жужахӀалъул цӀаласа вацӀцӀадав вугилан хъвалила. Нилъеда лъалаха, мунафикъил абурав чи, гьев чи ккола жиндир рекӀелъ иман гьечӀев чиха, ракӀалъ кӀалалъ бицунеб жо ракӀалда рекъоларев чиха. Гьев чи жужахӀалъул тӀинда, бищун тӀинда вукӀизе вугев чи вухев. Жегиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щив чи вугонаниги жинди салават битӀулев чи, гьеб салават жинди битӀиялъ, гьеб кутакаб бугила, лъин цӀасина гьабулеб лъедаса кутакаб бугила гьесул мунагьал хатӀаби чуриялъе. Жегиги бицунеб буго цоги хӀадис, лъабго чи вукӀине вугила къиямасеб къоялъ, Аллагьасул рагӀадалда гъоркь, Аллагьасул рагӀад гуреб гьечӀ, тӀокӀаб рагӀад, щибниги рагӀад гьечӀеб, нилъеда лъалаха дуниялалда рагӀад чанго батӀи-батӀияб букӀуна, ГъветӀалъул букӀуна, кьедалъул букӀуна, чанго батӀи-батӀияб рагӀадал рукӀуна нилъеда лъалеб дуниялалда, щибниги рагӀад букӀизечӀо къиямасеб къоялъ Аллагьасул гуронани. Гьеб Аллагьас бихьизабураб гьеб гӀаршалъул рагӀдулъ чӀезе вугила лъабго чи. Гьезул тӀоцевесев вуго къварилъи, пашманлъи тӀаде ккарав чиясда тӀасан гьеб ургъел босарав. Жакъа нилъеда кигӀанги дандчӀвала жинди тӀаде къварилъиги, пашманлъиги, ургъелги бугев чи, нилъедаги кӀолеб букӀаго гьесдасан гьеб борхизе, нилъеца гьесул сан гьабичӀого тола, кӀвар гьабичӀого тола. Нилъеда аскӀов мадугьалихъ вукӀуна, аскӀов вукӀуна, гьудул-гьалмагъ вукӀуна, жинди тӀаде къварилъи, захӀмалъиги щун, кинниги нилъеца гьесул сан гьабичӀого тола. Балагьеха, нилъ рагӀад хӀажалъичӀел чагӀищха кколел? Гьединго кӀиабилев вуго, щив чи вугонаниги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат чӀаго гьабурав. Чанго-чанго суннат буго, гӀемерав чиясда гьеб жо суннат букӀинлъинги цин лъалареб. Гьеб жо суннат букӀинги лъазе гьабун, аварагасул хьвада-чӀвадиги лъазе гьабун, гьеб аварагасул суннат бугилан абун игӀтикъадги ракӀчӀезеги гьабун, гьес гьабураб жо гьабулеб бугила абураб игӀтикъадалдалъун хӀатта нилъеца цӀакъ тӀаса-маса толел жалгицин, мисал, нилъеца къоялда жани гьарулелщинал пишабицин аварагасул суннат бугилан гьабунани нилъее жаза, кири бугеб жалха. Гьев чиги вугила кӀиабилев гӀаршалъул рагӀдулъ вукӀине вугев, лъабабилевги вугила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀулев чи. Гьединго эв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀиялъул хиралъабазасан буго, аннагьу такъуму макъама садакъа. Гьеб салават битӀи чӀолила нилъеца садакъа гьабиялъул бакӀалда. Жакъа рес гьечӀел дир садакъа гьабизе, релълъарал лъикӀлъаби гьаризейилан рукӀуна нилъ кӀалъалел, гьале, садакъаялъул бакӀалда чӀолеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀи. Жегиги гьеб бугила салават аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀи сабабун лил баракати, жиндир гӀумруялда, ризкъиялда, боцӀи-малалда, гьанже жиндир агьлу-хъизамалда баракатлъиялъе сабаблъунги бугила гьеб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀи. Жеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «Ман салла гӀалайя кулла явмин саласа марратин ва кулла лайлатин саласа марратин». Щив чи вугонаниги жинде лъабго салават къоялда жаниб битӀун, гьединго лъабго салават къасиги битӀун, Аллагьас абулеб буго, жинда тӀалъанила гьев чиясул гьеб къоялъги гьеб сордоялъги мунагьал чуризе. Нилъ, балагьеха, диналъул вацал, къоялда жаниб нилъехъа мунагь-хатӀа ккечӀого цо чиясдаса нахъа тӀасан кӀалъай батананиги, гьелда релълъараб, кигӀан гӀиси-бикъинаб жогицин нилъеца сан гьабичӀого толел мунагьал нилъехъа кигӀанги ккола. Гьединал мунагьазе кафаратлъун букӀунеб буго нилъеца битӀараб аварагас битӀулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀулеб салават. ХӀасанул Басриясдасан бицунеб буго, цо чӀужугӀадан ячӀанила жиндихъе, жиндир ясги хванила, жиндиеда макьилъ йихьулей гьечӀила гьей ясила абун, кутакалда гъосде гӀарз бахъун, гъой макьилъ йихьизе бокьун, гъос жиндие цониги сабаб гьабилародайила абураб жоялъ гъосухъе ячӀунев вуго ХӀасанул Басриясухъе цо гӀадан. Гьеб мехалъ ХӀасанул Басрияс гъолда бицунеб буго, пуланаб къаси гӀебедегилал цебе ункъо ракагӀаталъул какги байила, балеб къагӀидаги бихьизабун бицун, гӀебедегулеб заманаялъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салаватги битӀулаго кьижайил абун. Гъос малъухъе гьагъабги гьабун, гьагъадинан егун кьижулиго гъой, къаси гьагъалда макьилъ йихьулиго жиндирго яс, жужахӀалъул цӀадаб, жужахӀалъул рахсал гварбаздаги ран, гьединго хӀатӀаздаги ран, цӀадуца юхӀулей йихьулиго жиндир яс. Кутакалда хӀинкъун, йорчӀун, тӀуркӀун ячӀунего ХӀасан Басриясухъе гьай гӀадан, гьадинан бугила, гьадин бугила, гьадин рихьанила жинда гьейил абха. Валлагь, жинда лъаларо гьелъие сабабила абун гьагъадин абураго, нахъисеб сордоялъ ХӀасанул Басриясда жиндаго йихьулего гьай гӀадан макьилъ, кутакалда берцинаб гьайбатаб, кутакалда берцинаб къачӀараб рокъоб, алжаналъул ахикь, гьагъадин берцинго кутакалда йихьулего гъой. Гъос ХӀасанул Басрияс гьикъулеб буго: «Э, пуланай гӀаданила, дур эбелалъ гьади-гьадинан йихьанила, бицанила мун, гьадин кинила ккарайила», – абун. Гъолъ абулеб мехалъ, йикӀанила, хӀакъикъаталда гьединги букӀанила, дин цӀадулъ юхӀулей гӀазабалда йикӀанила, 70 000 чи вукӀанила жадар жал ругел хабалазда жаниб гьедин гӀазабалда. Жудода аскӀоса анила цо пуланав чи, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салаватги битӀун, гьеб салаваталъул кири кьунила гьаб хабал агьлуялъе. Гьелъул баракаталъ жеги гьадинан лъугьанилаха. Жегиги цоги хӀикаят буго, Муса аварагасул заманалда жанив вукӀанила цо кутакалда, нилъеда лъалаха, гьесие кин сипат гьабилани лъалареб хӀала буго, гӀурхъулъа арал мунагьалги гьарулев, гьанже кин кӀвани кӀвараб къагӀидалъ жинца квешлъи гьабулев чиха. Гьединав чи вукӀанила гьезул заманаялъ, гьев пуланав цо къоялъ хванила гьев чи. Хвараб заманаялъ гъол гӀадамаца, Муса аварагасул къавмалъ, гьев чи датав гьедигӀан цӀакъ квешав чи вукӀиналъ, хабалъцин вукъичӀила гьев чиха. Мусор балеб бакӀалде рехун танила. Аллагьасул рахъалдасан вахӀю бачӀанила Муса аварагасде: «Я, дила Муса, дуца гьев чи вачинеги вачун, чуризеги чурейила, гьесда мусралги райила, гьесде какги байила, гьев хабалъ вукъизеги вукъайила». Муса аварагас киниг илгьам бугелъул гьабула гьагъаб жо, гьабун хадусала гъос гьикъула, Аллагьасехун хитӀаб гьабун кӀалъала гъов, гьалъул хӀикмат щибдайила Аллагьила абун. Аллагьас гъосда абула, цо къоялъила гьагъав пуланав чияс Таврат рагьун букӀанила, Тавраталда жаниб хъван батун букӀанила, нилъеда нолъги рицана, церехун рукӀарал тӀахьазда жаниб нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀумруялъулги кинабниги жо бицун букӀана, гьесие ругел сифаталги кинабниги жал рицун рукӀана. Гьеб рагьараб заманаялъ гьесда жаниб гьеб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀарги хъван, гьесие салават битӀун батанила. Гьагъаб жо цӀалун букӀанила гьес. Гьелъул баракаталъухъ гьесие данде гьабулеб жаза бугила гьебила абун. Жегиги, цогиги хӀикаят буго, нилъеда лъала хӀежалда арав чиясда, хӀежалда щибаб бакӀалда рихьизарура ГӀарафа магӀарда чӀараб мехалъ гьабулеб, гьединго тӀаваф гьабулеб мехалъ гьабулеб, чӀимихъ рехулеб мехалъ гьабулеб, Минаялда чӀараб мехалъ гьарулеб щибаб бакӀалда аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рачӀарал дугӀаби руго, зикраби руго. Цо пуланав чи вукӀанила кидаго аварагасе салават битӀулев. ТӀокӀаб гьаб дугӀа цӀаличӀого аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам салават битӀулев вукӀанила. Гьеб мехалъ гъосда гьикъулеб буго, дуца гьал аварагасдасан рачӀарал дугӀабиги гьаричӀого, дуца гьаб салават хӀаги щай битӀулейила абун. Гьеб мехалъ гъос абунила, жив гьедун вугила, жиндиего гьедун вугила жив, жинца кинаб хӀалалде жив ккананиги, киб бакӀалде жив ккананиги аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам салават битӀилила абун. Гьелъул хӀикмат щибилан гьикъараб мехалъ гъос абулеб буго, хӀежалде унеб заманаялъ Бусраял абулеб шагьаралде щвараб мехалъ жиндир эмен хванила. Хвараб заманаялъ гьагъав инсул гьумер сурат, гьурмал сурат лъугьанила хӀамил сураталде. ЦӀакъ кутакал хӀинкъун жо гьабун гьагъадин жив вукӀаго цо макьу тӀаде бачӀун гъапуллъун кканила жив. Гъапуллъун ккараб заманаялъ жинца гьаб макьилъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги вачӀун, гъосда гьаранила, гьелъие хӀикматги щибила, гьанже гьасул гьумер гьадин лъугьиялъейила, гьевги битӀараб нухалде тӀувитӀейилан гьарун буго гъос. Гьарараб заманаялъ гъосда гьаб бакӀалдаго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев чи вукӀанила риба кваналев вукӀарав чи. Риба кваналев чи вукӀанила гьев, я дуниялалда, я ахираталда гьесул гьумер сурат чара гьечӀого хӀамил сураталде сверизе бугила, риба кваналев чиясул. Гьанже ворчӀилалде гъосда гъов ватула кутакалда гвангъараб гьумергун, кутакалда кунчӀиялда ватула гъосда гъов, гъолъул хӀикмат щибилан цӀехараб мехалъ гъоб мехалъго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун гъосда кинигила жинди битӀараб эс жив вегулещинахъе эс щибаб сордоялъ нус-нус салават битӀулила, гьеб салаваталъул баракаталъ гьесул гьумер гвангъизе бугил абун. ВорчӀилалде гъодин ватизеги ватула гъосда гъов. Гьединал гӀемерал хиралъаби руго, жегиги рузман сордоялъ битӀулеб салават, нилъеда лъала гӀодов чӀезе бакӀ гьечӀого цӀун букӀана салават битӀулеб рукъ, гъодин щибаб сордоялъ цӀезе нилъее щиб къварилъиха бугеб? Но кигӀан кин бугониги имамас абунаниги, нилъеца гьеб жо цӀакъ тӀаса-маса тун буго, батӀалъи гьечӀо мурид вукӀа, мурид гури вукӀа, батӀалъи гьечӀо гьеб салаваталде вачӀине. Салаваталде, салават гьеб рузман сордоялъ 100 салаватги битӀанани, щибаб къоялъ лъаб-лъаб гьеб салаватги битӀанани, ГӀали асхӀабас абулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жинцаго хабалъ вукъилел гьев чийила абун. ГьедигӀан хирияб, гьедигӀанал хиралъабиги рукӀин нилъедаго лъалаго, нилъее кӀалалъе кигӀанги захӀматги гьечӀеб, цӀакъ бигьаяб щиб гьабулебгонаниги, нилъеда лъала цоги-цогидал зикраби, гьанже ла илагьа иллаллагь абураб калима батаниги, цоги щиб зикру батанани, нилъеца гьелъул магӀна хал гьабун, гьанже ракӀ хӀузуралда чӀезабун, Аллагьасда ихласалда гьабизе ккола гьеб. Аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам салават битӀи, кинаб къагӀидаялъ дуца битӀананиги, кинаб хӀузур гьечӀого битӀананиги, гъафулго битӀананиги, чара гьечӀого гьелъул кири нилъее хъвалебха. Гьединан нилъеца, мисалалъе, машина бачун унавго вугонаниги, нухда цогидаб иш хӀалтӀи-пиша гьабулев чи вугонаниги, кӀалалъ гьабулеб жолъидалха, ракӀалда цоги батӀияб хиял букӀингун цадахъгицин бегьулеб салават нилъеца цӀакъ тӀаса маса толеб буго. Гьади-гьадинал хиралъабиги рукӀинги лъалаго, нилъеца гьеб жо тӀаса маса тей, нилъер гӀакълу гьечӀолъиялдасан ккелаха, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьеб аварагасул моцӀги кӀодо гьабун, хасго гьаб моцӀалда жанигӀаги, гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салатги битӀизе, гьев аварагасул моцӀалъул хӀурматалъе гӀоло гьесул гӀумруги лъазабизе букӀине, гьесул хьвада-чӀвадиги лъазабизе букӀине, гьебги нилъедаго жаниб лъугьинабизе букӀине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги.